Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool ut laak'ulb'al sa' ju chik reheb' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye li kaxlan wa ut li ha' li nak'ehok yu'am. Tinwotz li qaversículo naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 16 versículo 28 toj sa' li versículo 30. Kixye ut li Qaawa' re laj Moisés, toj jo' najtil chik teejipi eerib' ut teetz'eqtaana linchaq'rab' ut lintaqlahom? K'ehomaq reetal, laa'in li Qaawa' xinxaqab' li sábado cho'q eere. Jo'kan naq sa' li xwaq li kutan tink'e eewa re wiib' kutan. Li junjunq sa' eeyanq chikanaaq sa' li rochoch ut maajun chixkanab' li xna'aj sa' li xwuq li kutan. Jo'kan naq ke'hilank li tenamit sa' li xwuq li kutan. Tooxik rilb'al li qatzolb'al chiru li kutan a'in ut naxjolomi li ha' k'a. Mare yookat chixpatz'b'al k'aru eewe li ch'ina che' a'in ut li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxjultika qe jun li b'aanuhom jun chik sachb'ach'oolej li kixb'aanu li Nimajwal Dios rik'ineb' lix tenamit. Naqanaw naq li Qaawa' Dios a'an li nak'uub'ank re chixjunjunqaleb' li qach'a'ajkilal ut naraj naq toowanq sa' sahilal, sa' tuqtuukilal. Ab'anan wan naq naqapo' ru li xk'anjel sa' xk'ab'a' naq maak'a' li qapaab'aal. Jo'kaneb' chaq li xtenamit li Qaawa', jo'kano ajwi' anaqwan li poyanam moko nokoojala ta. Ut sa' xk'ab'a' naq junelik yookeb' chi wech'ink li xtenamit li Qaawa' Dios, ink'a' neke'paab'ank chi moko neke'ab'ink. Eb' laj Israel ke'xnumsi naab'al li hoonal ut naab'al li rahilal. Rahilal li ke'xk'am chaq sa' xb'eeneb' sa' xk'ab'a' naq maak'a' li xpaab'aaleb'. Ut li Qaawa' kixyaleb' ajwi' sa' li xpaab'aaleb'. Li xb'eenil li xyalb'aleb' kichal rik'in li ha'. Qanawaq naq wankeb' sa' chaqi ch'och', tiq ut chixjunil chaqi. Ak xe'xnumsi chik oxib' kutan chi b'eek tojo' naq ke'xtaw ha'. Ab'anan li ha' li ke'xtaw moko naru ta chi uk'e'k. K'a, chan li Santil Hu. Sa' kaxlan aatin naxk'ab'a'in Mará ut naraj naxye k'a. Ut sa' xk'ab'a' naq li ha' k'a, jun sut wi' chik kimajelo'k li xpaab'aaleb' laj Israel rik'in li Nimajwal Yos. Ut aran li Qaawa' Dios kixb'aanu li xb'een sachb'a-ch'oolej rik'ineb' lix tenamit sa' xk'utb'aleb' chiru naq a'an junelik wanq rik'ineb' ut a'an li taatenq'anq reheb'. Ut li sachb'a-ch'oolej a'an kib'aanuuk rik'in jun toqol li ch'ina che'. Maare maawa' a' li che' li wan xwankilal ut li kib'aanuuk re naq li ha' taaruuq chi uk'e'k. Naqanaw naq a' lix wankilal li Nimajwal Dios, ab'anan li Qaawa' kiroksi jun toqol ch'ina che' Ink'a' naxye qe li Santil Hu jo' najtil roq, chanru, ab'anan naqanaw naq rik'in a'an kixb'aanu li xb'een sachb'ach'oolej naq laj Moisés kixkut jun toqol li che' sa' li ha' ut li ha' kiruuk chik chi uk'e'k. Li tenamit tento naq kixtzol timil timil paab'ank ut oyb'enink rik'in li Qaawa' Yos. Aajel ru, at was wiitz'in, naq laa'o ajwi' taqanaw oyb'enink. Wan naq laa'o naqaj ru ut li qahoonal moko junnaqik ta rik'in lix hoonal li Qaawa' Dios. Tento naq taqatzol oyb'enink, wanq li qakuyum rik'in li Qaawa' Dios xb'aan naq a'an naxnaw li k'a'ru yoo chixb'aanunkil. Ut jun chik, naq li Qaawa' Dios nawulak chiru xb'aanunkil chixjunil, ab'anan rochb'een ajwi' li poyanam. Li tenamit Israel sa' junpaat kisach sa' xch'ooleb' chanru naq ke'kole'k sa' xk'ab'a' li xninqaleb' ru eetalil, eb' li rahilal li ke'xk'ul eb' li tenamit Ejiipt ut a'aneb' ke'kole'k chiru chixjunileb' li rahilal a'an xb'aan naq maajun reheb' li rahilal a'an ke'xk'ul li xtenamit li Qaawa' Yos sa' xk'ab'a' li xninqaleb' ru xb'aanuhom sachb'ach'oolej li kixb'aanu li Qaawa' Dios sa' xkolb'aleb' chanru naq ke'xtoq li Kaqi Palaw rik'in xnimal xwankilal li Qaawa' Dios. Ke'ril chi oso'k eb' li xik' neke'ilok reheb'. Ke'xb'icha ut ke'xnima ru li Qaawa' Dios. Qab'ihaq li k'aru naxye qe Éxodo 15:11. Ma wank junaq Dios kama' laa'at, at Qaawa'? Ani sant ut nim xloq'al jo' laa'at? Xiwajel xb'aan laasachb'ach'oolej, at aj b'aanuhom xninqal eetalil. Jo'ka'in naq ke'xb'icha ru li Nimajwal Yos sa' xk'ab'a' li xninqaleb' ru b'aanuhom. Ut naq ke'kole'k, ab'anan ke'sachk wi' chik sa' xch'ooleb' ut anaqwan yookeb' chi wech'ink xb'aan naq maak'a' li xha'eb'. Ke'xkanab' oyb'enink rik'in li Yos a'an li tento raj te'xpaab' junelik. Ab'anan, us ta ke'wech'ink eb' li xtenamit li Qaawa' Yos, kixyeechi'i reheb' naq maajun reheb' li yajel li kit'ane'k sa' xb'eeneb' laj Ejiipt taak'ehe'q sa' xb'eeneb' li xtenamit li Qaawa' Yos ut a'an taakoloq reheb' chiru chixjunileb' a yajel a'an. A'b'anan, ka'ajwi' te'xk'ul chixjunil a'in wi a'aneb' te'xxok ut te'xb'aanu chi tz'aqal re ru li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Laa'in nink'ojob' linch'ool rik'in li Dios a'an, li wank nach' junelik chiqab'inkil ut chiqochb'eninkil. Li Dios a'an, a'an ajwi' li naraj ochb'enink aawe anaqwan. A'an naroyb'eni naq laa'at taak'e ajwi' junaq li xhoonal sa' laayu'am. Jo'kan naq maak'oxla chik, kanab' chi ok li Qaawa' sa' laayu'am ut taak'e reetal chanru naq taajalaaq ajwi' laayu'am sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Junelik nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.